Ɛn ri malä kɛ nhiam kä nasin kɔn tin ba ruany liŋ gua̱a̱th ɛmɛ kä Nuɛr Online TV channel, bia kä mal. Lɛr ɛn banɛ liŋ kiɛ lɛr tin banɛ liŋ kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ ti kɔn kɛ lɛr rɛw ti banɛ liŋ ɛnɔnɔ. Guäth ti ci rik cikɛ tuɔɔk thi̱n. Riɛk kɛl tuɔɔk kä Jɔŋley, kä riɛk dɔ̱diɛn tuɔɔk kä Unity State, kuëlɛ la wä ja̱a̱nɛ. Ɛn ban liŋ kɛ nhiam ɛn kam Nuääri kɛnɛ Murle, ɛnɔ, lɛr rɛwdɛ yɔ ban jɛ wä liŋ kam Nuääri kɛnɛ Ja̱a̱ŋ kä Mayɔm, banɛ jɔw mɛ ban jɛ kuɛn agua. Ɛ kɛn kɔn wä rɛy lɛr kɛnɛ mɛ mi ji̱ ram mi ji̱ dit kä Nuɛr Online TV channel, go̱rɛ jɛn wä ji̱n derɛ Nuɛr Online TV derɛ jɛ support di yɛn cuɔ̱ŋ kä channel kɛɛl. Kɛ wä bɛ lɛri bɛ kɛ kulɛ mal a no̱o̱ŋ ɛ gua̱a̱th danɛ pay kɛ bɛ rɛc ɛnɔ. Gɔaa wä bi na cuɔ̱ŋ kɛɛl ɛ rɛy lɛr ti̱ti̱ni. Ban jɔw mɛ ban jɛ kuɛn kɛ duɔ̱ɔ̱p danɛ ɛn ca jɛ no̱o̱ŋ kɛ jɛ. Kɛ nhiam ɛn banɛ kuɛn, banɛ kuɛn riɛk danɛ ci tuɔɔk nɔ rɛy wec kä Jɔŋley State. Ca lat wä nɛnɛ ɛn walɛ ca ram kɛɛl ca jɛ näk kä Nuääri kɛ ɣɔk ti cuɔp kɛ 150 ti ca pɛc kä Nuääri bäni. Ɛnɔnɔ, kä nɛy tin kɔn tin pɛc kɛ ɣɔk kä nak kɛ Nuäär kɛ Murleni. Murleni kä nɛy tin kɔn tin nak kɛ Nuääri, you know, but duundɛ wä kɛ nɛɛr ɔ ram kɛl ca näk, ram kɛl ca moc kɛ buɔ̱t. Kɛ ɣɔk ti 150 ti ca naŋ rɛy wec kä Duk County kä Jɔŋley State. Mɛn banɛ ŋa̱c gua̱a̱th ɛmɛ nɛy ti cɔal kɛ ti̱ni i̱ Murleni. Sometime kɔn la kɔn a guic ɛn ɣöö dɔ̱ŋ bi ko̱r bä rɛ ka̱p cuɔ̱ŋ, but kɛn yuɔ̱ɔ̱th kɛ kɛ. Tëë ti ŋuan ti yuɔ̱ɔ̱th kɛ kɛ lɔ̱ŋ kɛn i̱ ti̱ti̱, kɛn i̱ ti cɔal kɛ Murleni ti kiɛ jäpä ɛnɔnɔ. Ŋäc kɔn ɛ gua̱a̱n ɣöö la kɛn gaat kɔn a naŋ kɛn ɣɔ̱k kɔn, naŋ kɛn everything kä kɔn, you know. Cikɛ raan jek kɛ mac bi kɛn ɛ näk, cikɛ ɣɔ̱k jek bi kɛn kɛ naŋ, cikɛ gat jek bi kɛn ɛ naŋ bäni. So ti̱ti̱ kɛ ti bɛc bɛɛc rɛy dhuaaran kɔn i̱ kɔn i̱ cɔal kɛ Nuääri, just luaac mi di̱t ɛlɔ̱ŋ mi la la̱t kɛ kä kɔn ɛ juɔ̱ɔ̱r. Ɛnɔnɔ. Ɛn ɛmɛ mi cɔɔdɛ la̱t rɛy wecɛn wi̱nɛ mi kä Duk County kä Jɔŋley State. Ɣɔk ti 150 ca lat ɣöö ci na ci kɛ ɣɔk kɔɔriɛn ɛ lo̱ wa kä go̱r. Ɛnɔnɔ kɛ jɔwdan ca lat. Ɛn ɣöö dɔ̱ŋ mi ca ku cup wala ka̱n kä cup, but mɛn ca lat gua̱a̱th ɛmɛ ca lat ɣöö kɛn ca kä guɔ̱ɔ̱r ɛ ŋuɛ̈ni kiɛ ji̱ security kä ɣöö ba ka̱n kä nhɔk tɔ̱tɔ̱ kä kɛ. A ci na ruac kɛn i̱ tin kɔn ti la nɛɛkiɛn, like, kua̱rkiɛn tin kɔn tin te kä Greater Pibor Administrative Area ca kɛ thiec ɛn ɣöö ca ɣɔk ti 150 ca kɛ naŋ kä Duk County kä naŋ kä Murleni, ci kɛ lar ɣöö kui̱ny nɛyɛ. Ɛ kɛn kui̱ny nɛyɛ kɛn they do not have any idea ɛn ɣöö tëë ɣɔk ti ca naŋ. Mɛn bia ŋa̱c nɛy ti ti kɛn nɛmɛ lar ɛn ɣöö tëë ɣɔkiɛn ti ca naŋ. I mean, mi ca ɣɔk naŋ ɛ kɛn ci kɛn a lar tëë ɣɔk ti ca naŋ, ca kualɛ gat nɛ kɛn a lar ɣöö kui̱ny nɛyɛ. So ŋuɛ̈nikiɛn kä kɛn ɛ kɔn lapɛ. Ɛ nyɔk ɣɔk ti kɔn lɛ kɛn ka naŋ rɛy Nuäär bɛ la kɛ wiak kɔak ɛ bä ni kä Greater Pibor Administrative Area. So ŋäc kɛn mɛ nan tuɔk, but ci kɛn a go̱r nɔ bi kɛn ɛ lat. So nɛmɛ ɛ dee ra jɔw kɛl mi dee kɔn diaal tekɛ ŋäc thi̱n kɛ duɔ̱ɔ̱pdan ɛn ca lat kɛ jɛ. Ɛnɔnɔ, mɛn diɛn ban liŋ gua̱a̱th ɛmɛ banɛ ruac kɛ kui̱ Mayɔm County. Lɛr rɛwdɛ. Kɛ jɔw mi ca lat gua̱a̱th ɛmɛ, ca lat wä nɛnɛ. Ɛn walɛ bä kɛ cäŋ kä 15 kä pay bäkɛl ruɔ̱n 2025. Ca lat wä tëëkɛ ŋuɛ̈ni Nuääri ti ci jiɛɛn ci kɛn wä kuny mi cɔal i̱ Low Arik Mawiɛn. Low Arik Mawiɛn ɛ wä ja̱a̱ni. Kɛ jɔw mi ca lat kiɛ ca lath kä social media. Wakɛ gua̱run waŋädan cɛ tuɔɔk ɛn ɣöö ci ŋuɛ̈ni Nuääri ci kɛ ɣɔk ja̱a̱ni ti ŋuan ci kɛn kɛ ɣɔk pɛc. Kɛn ŋuɛ̈ni tɔ̱ kɛ ŋuɛ̈ni Mayɔm County rɛy wec kä Unity State kɛ jɔwdan ca lat. Wa ci kɛn ɣɔk kɛ tɔ̱ ci kɛn kɛ ɣɔk pɛc kä ci kɛn kɛ naŋ. Kä ca lat ɣöö bä ci kɛn na ci kɛn kɛ näk kɛn gua̱a̱th ɛmɔ kɛn i̱ ti kɔn ti la ŋuɛ̈ni Nuääri gua̱a̱thdan ci ko̱r cɛ tuɔɔk thi̱n. Ɛnɔnɔ duundɛ ɣöö ka̱n pek nɛn kɔn ɛ a moc kɛ buɔ̱ɔ̱t kiɛ ci li̱w ka̱n ɛ lat, but ca lat ni jɛn ɣöö ca ɣɔk ti ŋuan ca kɛ naŋ ɛ kɛn kɔk ti tɔ̱ni, wa kɔk ja̱a̱ni ci ko̱r ɛmɔ cɛ tuɔɔk. Ce̱tkɛ mɛn ŋäc kɔn ɛ gua̱a̱n ɣöö nɛnɛ ka̱p kɛ mɛc ala SSPDF kɛp kɛn mɛc tin kɔn ti la mɛc Nuääri. Ɛnɔnɔ. But tɛ right now cɛ kɛn ɣöö ci kɛn mɛc ci kɛn kɛ kɛp kɛ ɣöö di ci nɛy tin kɔn ti la ŋuɛ̈ni Nuääri, especially Tɛr Cuɔ̱ŋ militia, ci kɛn ko̱ri kɛn ŋuɔk nɛy ti kɔn ti la ja̱a̱ŋ, la SSPDF. Kɛ ɣöö ŋäc kɔn ɛ gua̱a̱n ɣöö nɛy ti cikɛ national force, cikɛ jiec ti dee nhök ɣöö dee kɛn mɛc naath dee kɛn kɛ kɛp lɔr ɔ baŋ. So wee ŋuɛ̈ni kɛ mi naŋ kɛn ɣɔk, ɛnɔ ce̱tkɛ mi ŋäc kɔnɛ, ɛnɔnɔ, jɔw mɛ mi go̱o̱r ɣöö dee kɔn diaal ɛ liŋ. Ɛnɔnɔ. Kɛ tin kɔn di la̱t kɛ ro̱diɛn kamdan kɛn di kɔn cɔal kɛ ja̱a̱ŋ. Ku ŋäc kɔn ɛn ɣöö kɔn Nuääri kua kɔn target ɛlɔ̱ŋ. Okay. Jɛn mi nɛn yɛn mɛn tɛm mi tɛm mi ca lat ɛ kɛn. Ɛnɔ mi wä gua̱a̱k kɛ kɛl kɛ nam ma la leth kä media ni kiɛn diaal bi Nuɛr bi cu te gɛr gɛr. Ɛn gua̱a̱th mɔ bɛ kɔn diaal gɛy. Ɛnɔ bi kɔn yu ŋa̱cni ɔ dɔ̱ŋ duɔ̱ɔ̱r cɛ fail i̱ canɛ fail but kɛn kɔn fail. Ji̱ tɛ̈ran ka thi̱n go̱o̱r kɛn ɣöö dee kɛ kɔn la̱t ɛ jek but bum kɔn. So ɛn disarmament go̱o̱r kɛ mëë ba la̱t ɛ ja̱a̱ŋ rɛy dhɔaaran ɛn ɛmɛ, cɛ kɛ bi naŋ, you know. Kɛ ɣöö ci Nuääri kɛn bi nhɔk. Nuääri they will never surrender la la̱r kɛ. Kɛ ɣöö di Nuääri nhɔk kɛ ro̱diɛn. Mi cɛ ben kä ɣöö nyuakɛ kɛ juɔ̱ɔ̱r la kɛ riɛn ɛ kɛp kɛɛl. Ɛn ni tha̱a̱ŋ Nuääri kɔn ɛn kɛɛl kɛ juɔ̱ɔ̱r kɛn itin kɔn tin dɔ̱ŋ, ci kɛn a go̱r ni ɣöö dee kɛn ɛ mat kɛ Nuäär in kɔ̱kiɛn. So jɔw mɛ dɛr gua ɛn ɣöö dee kɔn liŋ kɛ ta̱a̱dan ɛn ci lɛr ɛmɛ, cɛ tuɔɔk kɛ jɛ. Gua yɛ, banɛ update mi tɔt banɛ jɛ liŋ gua̱a̱th ɛmɛ, kɛ kui̱ dhuaar cual kɛ mɛ, Zion, you know, Zion kɛnɛ Iran, go̱o̱r jɛn ɣöö bɛ yɛ moc kɛ update mi tɔt. Mi bia liŋ kɛ kui̱dɛ kɛ mɛndan ɛ la̱t kɛ rɔ̱diɛn. Min bia ŋa̱c gua̱a̱th ɛmɛ, ni pan kä jɛ canɛ ŋa̱c ɛ gua̱a̱n ɣöö ci ji̱ Zion ci kɛn wec Iran ci kɛn ɛ bök, ci kɛn nɛy ti kɔn ti la scientist ni, nɛy ti kɔn ti la la̱t, mɛny tin di̱t, inɔnɔ ci kɛn dhɔriɛn, ci kɛn ɛ bök kä Iran, ɛnɔ Iran ɛ jɛn capital city min di̱i̱t. Kä nɛy ti tɔ̱, ca kɛ bök kɛ rɛy nhial, kumɛ Zion, la kumɛ Israel. So mɛn tuɔɔk jɛn ɛ, mɛn ku kɔn go̱r ɣän banɛ liŋ. Ɛn ko̱r ɛmɛ ci ko̱r tɔ dɔ̱ŋ nɛy ti ŋual kɛn a lar ni ŋumɛ dee na ruac kɛ tin kɔn tuɔɔk kä Zion kɛnɛ Iran. So ŋäc kɔn ɛ gua̱n ɣöö nɛnɛ, tam ni ti ti kɛ tam ni tin jɔak ce̱tkɛ tin ca gɔ̱r ni ɣöö bi ŋuan bikɛ tuɔɔk. Mi cia nɛn ɛn ɣöö ci Zion cikɛ nyieny kɛnɛ Iran, Iran ba bi tëë ni ti bi cuɔ̱ŋ kɛɛl kɛ jɛ ti ba jɛ support. Ce̱tkɛ mɛn ti ji̱ Russia, ce̱tkɛ mɛn ti China. So kɛn ɛ diaal a ti bikɛ rɔ nɛn kɛp kɛɛl ɛ lo̱ dee kɛn Zion dee kɛn ɛ mak kiɛ dee kɛn ɛ bök. Ce̱tkɛ mɛn lɛl kɛn ɛ ni wän ɛn Iran puɔ̱nydɛ kun ɛ kɔn ɛ cɔal Hamas kukɛ support ni wän la ka moc ɛ dee ti tit ɛ nyɔk. Ɛn kɛn ɛ ti ti cɔal kɛ Iran ti ti ni, tekɛ lät mɛny ti di̱t kɛ kɔr run ɛ ti ŋuan. Kɛn mec ti lät kɛn kɛ wa kɛ mec ti di̱t ɛlɔ̱ŋ ti dee däŋ ni wec Zion. So kɛ kui̱c ɛmɔ mëë cakɛ jiök ni wä pal ɛ ta̱th mecni. Kɛ nyɔk cua nɛy ti cua cuŋ kɛ kɛɛl cua kɛ support. So nɔmɔ ci kɛn ɛ lo̱k. Ci kɛn ɛ lo̱k kä kumɛ Israel. Kiɛ kä kumɛ, mɛ la kumɛ ji̱ Zion. So nɔmɔ, cɛ ti ŋuan ci kɛ cu no̱o̱ŋ. Ɛn tɛmɛ mɛn ci tuɔɔk ci kɛn ɛ go̱r ni wä, bi kɛn gua̱a̱th mɛnyni min di̱i̱ni jɛn kä ji̱ Iran bi kɛn ɛ däk. Ɛ jɛn mi nɛn yɛn ɛ tämɛ, ci ko̱r cɛ wä raath thi̱n. Okay. Ɛn ko̱r ɛmɔ, cɛ nɛy ti ŋuan cɛ kɛ näk kä ji̱ Iran nɛy ti cop kɛ 60, tëë wi̱c. But kɛ nhiamɛ kɛn ko̱r kɛn ni tuɔɔk, banɛ kulɛ ben kä bök ɛ ca bök ji̱ Zion pan kä jɛ. Ɛnɔnɔ. Kɛ nhiam nɛy tëë ba kulɛ bök kä Iran kɛn cakɛ jiök ɛn ɣöö wuɔcɛ rɔ̱dun. Kɛ ɣöö kɛn nɛy ti cuali ji̱ Iran tini. Ala mi ti di̱t lät kɛn kɛ gua̱a̱th mi ti dho̱rkiɛn tekɛ thi̱n kä ti gaatkiɛn tekɛ thi̱n. Wa mëë cakɛ jak warɛgani kä jakä kɛ message ni kɛ ŋa̱n kɛ ja̱a̱thnikiɛn. Cu kɛn ɛ lo̱k kɛn ɛ, ku kɛn ɛ ignore, lo̱k kɛn ɛ dee kɛ rɔ̱diɛn woc. Ɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɔ cu nɛy ti cu kɛn cu bök. Kä cua nɛy tɔ̱ cua kɛ cu riɔr. So ca la dɔɔ nɛy ti cop kɛ ŋuan ni, but ɛn tämɛ diɛw nɛy ti cop 15. Ti kɛn diaal kɛ kua̱r dee in ti di̱t ɛlɔ̱ŋ, ci nɔmɔ cɔɔdɛ laat. So nyɔk, pan kä jɛ mëë ci kɛn ŋa̱c jɛ ni ɣöö ca kɛ bök kä ca kua̱rkiɛn ca kɛ näk, cu kɛn ji̱ Zion cu kɛn a yu nyɔk mi bök kɛn kɛ. Kɛ respond dɔ̱diɛn kä ji̱ Zion kä kɛn ti cɔal jɛ Iran ɛ. Pan kɛn pan kä jɛ wa buna kɛ mi bök kɛ kɛ gua̱th tiaarɛ nhialikiɛn, gua̱a̱th mɛnynikiɛn, rɛy wecdiɛn kɛɛliw, cɛ wä tɔt kɛɛliw, ɛn gua̱a̱th ɛmɔ kɛɛliw, ca jɛ bök ɛ ji̱ Zion. So kɛ ca lat ɣöö ca guäth ɛ cop kɛ 172, ca kɛ target kiɛ ca kɛ däk kɛ kɔr 72. 170. Guäth rɛy wi̱i̱nikiɛn kɛn ji̱ Iran ɛ tɔ̱ ca kɛ bök kɛn diaal alo ca buɔ̱mdiɛn kɛɛliw ca jɛ däk, kumɛ duŋ Zion. So ɛ jɛn jɔwä mɛ mi go̱o̱rä dee nyuak yɛ kɛɛl. Ɛ walɛ ci kɛn nyɔk lat ni ɣöö nɛnɛ dɔ̱ŋ ba dee ti ŋuan ba ji̱ Zion ba kɛ bök ɛlɔ̱ŋ ɛn walɛ. Ɛ ca kɛ jiök tëë mi ci kɛn lar ɛ kɛn cikɛ tekɛ state of emergency. Mi nyuuth ɣöö ci kɛn lat ni ɣöö tuɔɔk ɛn walɛ kɛ cäŋ 15 kä pay bäkɛl. Ɛ wänɛ kä cäŋ a 23 kä pay bäkɛl ruɔ̱n 2025 lar, ni̱n 15 dee kɔn lar nɔnɔ. Ɛ kɛn thilɛ mi go̱o̱rkɛ ci nɛy ti kɔn ti la ji̱ Zion ci kɛn bi ja̱l. Ca wec ca jɛ ka̱p cuɔ̱ŋ jalɛ ca go̱r jɛ bi te ni dee thi̱n kä ruac jɛn bi te la̱t ɛ ŋäc kɔnɛ. Ɛ ji̱ Zion nhɔk kɛ nɛɛkiɛn lo̱ŋ lakin nɛɛkiɛn kɛn ka gaŋ. Ɛn mi ci tuɔɔkɛ mɛ nhiam. Ɛ la priority nhiam ɛ ɣöö bi nɛɛkiɛn bikɛ kɛn jɛn da̱a̱n ɛ gɔaa kä kɛ. Nɔmɔ mi tëëkɛ nɛy diaal ɣöö gaŋ yɛn nɛɛkun kɛ riɛk mi dee ben derɛ gɔaa lo̱ŋ. So nɛmɛ mi ca lat ɛ nyɔk mɛn ca nyɔk ɛ thom nɛy ti cual kɛ ti ji̱ Iran kɛ lar ɛn ɣöö ɛn wec ɛmɔ wec ɛ wec cuɔ̱ŋ kɛɛl ɔ kɛ Zion. Ɛ kɛn bi kɛn ɛ bo̱k kä bi kɛn ɛ däk. Ŋa̱cɛ jɛ gua̱a̱n ɣöö wi̱i̱ ti kɔ̱kiɛn thilɛ kɛ mec tin kɔn in tekɛ ji̱ Iran. So kɛ kui̱c ɛmɔ nɛy diaal yuth na̱a̱riɛn jɔk ko̱m mi wä raan thok dee wä lɛp kɛn irin kɔn ti wi̱i̱ ti kɔ̱kiɛn bi kɛn Zion bi kɛn cuɔ̱ŋ a jɛ kɛɛl. Ɛ ba dhɔrun ba jɛ däk ɛ jɛn da̱a̱n ɛ go̱o̱r dee nyuak yɛ kɛɛl ɛn bä ti kɔ̱kiɛn bä kɛ lɛ nyɔk ɛ no̱o̱ni bia tekɛ mal nyuak ɛ jɛ nɛy kɔ̱kiɛn bä pay.